Uzun vadeli planlar yapmak gerekiyor. Yaklaşık 6-7 aydır hazırlanıyoruz biz sporcularımızla. Bu faaliyeti de işte senin içinde bulunduğun 19 sporcumuzla geldik. Hepimiz başarılı bir şekilde Ağrı Dağı'nın zirvesine tırmandık. Binlerce yükseklikte dağa tırmandılar, yeni bir başarıya daha imza attılar. Zirveye doğru gidiyoruz. Ekibimiz geliyor. İstanbul Asya Dağcılık Spor Kulübü sporcularının hedefi Ağrı Dağı oldu. Türkiye'nin en yüksek noktası olan 5137 rakımlı Ağrı Dağı'na tırmanış, zorlu hava şartlarına rağmen başarıyla tamamlandı. Tabii ki kış şartları çok daha zor. Daha önce birkaç kez kış denemem ve zirve tırmanışlarım olmuştu. Tırmanış, kulüp başkanı Murat Ali Koç ve antrenör Necdet Bozkurt'un liderliğinde yapıldı. Süreç, sporcuların 3300 metre rakımlı kamp alanında hazırlık yapmasıyla başladı. Ekip 4200 metredeki ikinci kamp noktasında bir gece geçirdi. Oldukça yaklaştık. Ekibimiz